Já, Gunni, þú hlýtur að vera óþolinmóður á 85. mínútu, það ennþá 1-1. Já, ég var svona, ekki óþolinmóður, ég var að verða vonlítill af því að mér fannst liðið pressa mikið. Við byrjuðum hrikalega vel fyrstu 10-15 og mikið af færum og vorum að skjóta í stöngu og vera að verja á línu og vorum að klúðra dauðafærum og þetta svona virtist vera þessi leikur þar sem við ætluðum ekki að ná að klára þetta. En svo hérna 10 mínútur eftir að leiknum þá fórum við aftur að keyra upp tempóið og bara kláruðum við þetta almennilega. Gríðarlega baráttu leikur og mikil harka eins og leik. Já, þú veist, það eiginlega alltaf þannig, Bríet flottur dómari og hún leyfir mikið og lætur leikinn ganga, þannig að það er oftast mikil harka og bæði liðir að fá svona aðeins að toga og berja sem bara gaman. Þannig að við vissum það svo sem alveg að það er mikið baráttu og vonum bara að þetta taki ekki of mikið á okkur, það stutt í næstu leiki. Bríet var eitthvað að tala við þarna í seinni hálfleik, hvað var það? Vist þér það eitthvað? Já, ég fikk gult spjald. Nei, alls ekki, sko. Ég var bara með svona vinarlega ábendingu sem hvað hrossaflega. Nei, ég kannski gleymdi mér aðeins, en ekki þannig. En svona framhaldið, hvernig lítur það út fyrir þér? Það er bara spennandi tíma framöndan. Við höldum áfram að æfa eins og skepnur og eigum leik strax í næstu viku og svo bikarúrslitaleik þar næstu viku og þannig að það er bara hellingur að gera. Verður þú byrjað að hugsa um úrslitin? Já, ég held að ég verði nú að viðurkenna það. Við séum nú, það sé bak við eyrað á okkur öllum og það væri bara lygi ef ég segi að það væri ekki þannig en það á samt ekki að trufla okkur í þessu. Þriðja sæti, ætlið að vera þar í lok móts? Við viljum það. Við ætlum að reyna það. Stefnum þangað. Flott, takk Gunni.